Kuv rov qab tham me ntsis nag hmo me ntsis thiab, txuas nag hmo thiab ho. Kuv xav tham ib qho me ntsis rau nej, tej nej ho tsis tau hnov qhov no thiab no na, es kuv xav tham kom nej thiaj li pom daim duab ib nyuag deb zog thiab yuav tham ntau ntau yam sib tua pib dawm. Txog Hmoob lub neej ces peb yuav tham tam sim no mas to taub tias nim no cov yeeb ncuab cov xav txus nim no nyob teb chaws Amelikas no, cov oppose kom Hmoob tsis txhob muaj teb muaj chaw muaj neej los ntau kawg li ntawm peb Hmoob tsev neeg xwb. Tsis ntau ntawd los nim no cov yeeb ncuab sab tim ub los lawv yeej mas lawv peb ti kawg, qhov no peb yeej paub, tab sis txawm li cas los peb tsis tau nim no ua hais ntshai tej ntawd. Yus muaj peev xwm ces los xwb, Hmoob txoj hauj lwm ne tsis yog tus twg txoj, yog sawv daws txoj tag nrho. Ces yog muab tshaj tawm rau sawv daws hmo no official tias yog li ntawd na, es nej tsis txhob taub taub yuam kev na puas yog? Lag luam tib yam, yeej qhib rau Hmoob ne, kom sawv los ntes lag luam es kom txhawb kom sawv muaj noj muaj haus xwb, es lwm hnub sawv daws thiaj li sib pab tau. Cov tim no yuav pab cov tid, cov tid txom txom nyem, lawv tsis muaj kev tawm, yuav tsum cov tim no cawm tau, cawm lawv thiaj lawv thiaj tsa tau taub hau xwb. Yuav tsum ua li ntawd na, tsis txhob hais tias nim no ua hais yus tau yus muaj noj muaj haus ces yus forget yus haiv neeg, qhov no qhov yuam kev os. Qhov no qhov peb poob qab yog qhov ntawd. Cov yus muaj noj muaj haus yus cov txawj ntse yuav tsum los qhia cov tsis txawj, los txhawb cov tsis muaj noj muaj haus, kom sawv daws muaj noj muaj haus, yus haiv neeg thiaj li vam meej sai no na. Ces peb lub nkaus principle thiab tus policy yeej li ntawd na. Es hais rau sawv daws ua ntawd tu siab tias ib co los lawv los khiav hauj lwm los lawv ua dog ua dig ces peb thiaj puas tsuaj, tab sis tsis ua cas, cov ntawd dhau lawm. Peb yuav dhia cov Hmoob zoo, cov Hmoob luag hais tias cov Hmoob lub siab tiag tiag li tus congressman nyob rau Washington hais rau peb os, nim no cov good guy yuav tsum los ua hauj lwm mas haiv neeg thiaj ciaj na, ho cov good guy mus pw tsaug zog ces cov bad guy sawv los kav ces yus haiv neeg puas tsuaj, luag hais li ntawd na puas yog? Cov bad guy mas lawv los dam nej, lawv los rhuav tshem nej puas yog? Lawv los lib lawv lub tswv yim phem ntawd ces lawv rhuav tshem koj haiv neeg ne. Koj poj niam zoo lawv tuaj deev, lawv tuaj tha lais koj poj niam, tha lais koj muaj ntxhais zoo lawv tuaj siv a naj, muab koj tej nim no ntxhais thiab poj niam no mos ua koj hais tau dab tsi? Puas yog luag tuav a naj ne? Koj hais ces caj dab tu xwb. Peb nrhiav cov neeg zoo no, cov neeg ncaj ncees los tuav, nim no a naj tuav hwj chim, tuav peb tuav chaw kav neeg thiaj muaj kev vam meej thiaj muaj kev ncaj ncees. Qhov no yog peb nrhiav na. Hais rau tias koj muaj lub siab phem rhuav tshem haiv neeg, peb tsis txais koj thiab os, koj tsis phaj qhov national security clearance ntawd thiaj mas nyuaj thiab na. Tab sis koj yeej tias kuv yog tus neeg ncaj ncees rau haiv neeg thiab kuv ncaj ncees rau kuv tus kheej na, kuv yuav los serve kuv haiv neeg ces los xwb na, lub qhov rooj qhib dav fo rau koj tam sim no rau yav tom ntej. Txhais no qhov tseeb rau nej kom nej pom daim duab dav dav. Ho nej nyob sab nraud nej niaj hnub thuam xwb no mas ua hais ntawd yus thuam ces yus rov qab qhia yus tus kheej rau luag tias luag paub tias yus tus neeg zoo li cas xwb na. Yuav tsum xav tias yus tas yus ne yus cov me nyuam zoo li cas no, tej no tau xav thiab. Tsis txhob tias ub tas kuv lawm ces kuv cov me nyuam yuav ciaj tshauv ciaj khib nyiab li cas los nws leej no ces qhov no yus tsis ua rau ib qho role model rau yus cov me tub me nyuam na. Ces qhov no kuv hais rau sawv daws nej to taub lawm, tsis txhob to taub yuam kev. Nim no kuv tus special no los txoj hauj lwm ntawm rhawv haiv no na, yog sawv daws hauj lwm tag nrho, yog sawv daws tsis los koom tag nrho ua thiaj mus ceev thiab thiaj mus zog. Nej tos cov tsawg tsawg xwb ces cov ntawd ua los lawv tsuas ua tau lawv ua tau xwb. Yog cov tsawg no nws cawm tsis tau cov coob os, cov coob yuav tsum los cawm cov tsawg thiaj yog opposite no. Yog li hais ntawd, luag tus zov mas 15 rau 30% xwb ces ib haiv neeg ciaj. Yog tam sim no peb nyuam qhuav ua hais twb tsis tau txog tus point xoom ib ntawd na. Tab sis mas txawm li cas los peb cov no yeej mob siab txaus, tsis muaj tus twg los peb tsoo mus li peb ua tau na, tsuav kom Hmoob ciaj xwb. Ho yog tias sawv daws ho coob los haj yam zoo na, haj yam mus ceev os. Ces kuv ntseeg tias tseem tshuav cov Hmoob zoo zoo nyob sab nraud, lawv tsis tau los xwb. Tej zaum ua hais ntawd lawv muaj kev noj, khwv kev noj kev haus daig ntau yam ntau tsav. Ib co kuj ho muaj question ntau, vim qhov muaj confusion ntau yam ntau tsav ces sawv daws tsis tau nti. Tab sis txhob me siab, ua ntawd tus xwm txheej yuav qhib lub qhov rooj rau peb Hmoob sawv daws. Tam sim no peb Hmoob lub neej nyob ntawm peb sawv daws lub xib teg os. I hope nej understand kuv lo lus no. Sawv daws tsis txhob muab pov tseg na. Lub neej no Hmoob nyob ntawm Hmoob txhais tes tam sim no lawm, peb txhob muab pov tseg. Twb xya zaus dhau lawm, yog peb cov niam cov txiv thaum ub lawv kuj tsis tau paub tus qauv ntiaj teb ces tus xwm txheej nyob ntawd es luag muab cob rau yus los tsis kam tsav tsis kam txais ua ntawd ces nim no dhau lawm. Tab sis mas npaj no peb cov hluas no mas peb tsis pub poob na. Txawm li cas los peb yuav ua kom tau, muaj xwm txheej los peb ua kom tau, tsis muaj xwm txheej los peb yuav ua kom tau. Ces av no nyob hauv ntiaj teb no tsis yog neeg tsim na. Yog li ntawd ces ua ntawd tsuas neeg kav xwb, lawv sib faib kav xwb, ntiaj teb no neeg sib faib kav xwb, nws tsis yog nws li na. No ces ua ntawd yus yeej muaj tus cai ib yam li nws thiab. Peb muaj tawm xeej luaj ib yam li cov luag muaj teb chaws no. Tsuas yog tias ua ntawd tej zaum peb cov Hmoob sawv daws tsis paub deb npaum ntawd ces sawv daws thiaj li tus khuab xeem li cas los muaj, tus hais li cas los muaj. Hais tias tsis muaj ib daim av twg yuav lwam los ua Hmoob teb ua chaw lawm, qhov no nws xav xwb na, nws tsis tau paub qhov tseeb os. Yog, ces no rau sawv daws, av no ntiaj teb no luag sib faib kav xwb, koj puas muaj peev xwm xwb na, koj puas paub vib thij ua xwb os, koj puas ntswj tau tus kab ces xwb na. Ib yam qhov rooj na, yog luag muab xauv ntawd los muaj ib daim av nyob hauv luag xauv lub qhov rooj, koj puas nrhiav tau tus kab ces mus qhib lub qhov rooj ua xwb, yog li ntawd xwb tiag. Yog li ntawd xwb nws muaj dab tsi na, koj puas paub txaus ua xwb na. Yog li ntawd na, ces muaj npaum li sawv daws hais ces hauv ntiaj teb no kuj nim no tsis muaj 193 lub, 193 teb chaws, es yog lawv tseem khawb 16 lub qhov cib dov ntxiv thiab na. Puas yog? Es qhov muag dig no cas? Tej no na peb tsis tau claim tias cov qhov cib ntawd yog ib lub ntawd yog reserve rau Hmoob os, nej txhob mus dag tas luaj na. Koj mus ua tau lub teb chaws ces coj tuaj koj tus chij tuaj txhob tod xwb, txhos tod xwb puas yog? Luag khawb, luag tsis khawb coj los saib na. Hais rau sawv daws na puas yog? Nej mus saib hauv mas, luag hais li cas hauv mas luag muab zais tob tob nej txhom tsis tau xwb. Hais no rau sawv daws na puas yog? Hais rau sawv daws tias zoo siab nej tuaj hmo no kuv muab tham ib nyuag kom deb zog kom nej to taub xwb, txawm li cas kav liam. Peb Hmoob teb chaws tseem raug me ntsis cov niag cua daj cua dub no los vim qhov tias yus cov neeg hauv phas nais tsis khov ces ua hais ntawd luag cov sab nraud raug nim no yeeb ncuab nrhiav nyiaj tuaj haub yaum ces lawv thiaj muab qab tes ua qaum tes, peb thiaj mus rooj plaub no. Ces hais no rau sawv daws tsis txhob me siab li cas no los qhov no yog dhau. Nim no vim qhov sawv daws cov lus dag no mus rau cov xeem pos tas luaj thiab tsoom fwv Meskas lawv tsis paub, lawv tsis siv cov Hmoob professional translation ntawd ces lawv mus siv cov nyuag tog pis dig xwb ces lawv pe cov lus tsis yog no puas yog? Muab qab tes ua cov lus muab hais twb tsis muaj hauv na li no na puas yog? Ces nyob li Yim Leej Vaj los lawv tso cov lus rau tom tshais Yim Leej Vaj twb tsis pe, pe tsis tau ib lo lus li ne. Es npawg tseem pab Yim Leej pe cov lus ntawd, qhov no twb piv txwv tias rooj plaub yuam kev loj lawm na puas yog? Xws no na ces Yim Leej Vaj yeej tsis tau pe cov lus ntawd kuv hais rau nej na, nws muaj nws lus tus pe lawm. Peb yeej paub li ntawd tab sis mas ua ntawd sawv daws tsis muaj sij hawm mus caum tej ntawd. Es hais rau sawv daws tias txhob me siab na, nej tuaj zoo siab peb tsuas tham kib nkhaus tham li ub li no, tham kub tham ntxov no kiag los yog hais kom sawv daws to taub xwb. Cov kuv ho tau hais lus hnyav rau nej los nej yeej muaj kev txhaum na, nej yeej ua kev yuam kev os. Puas yog? Txiv Vaj Muas los yeej muaj kev yuam kev ntau yam ntau tsav puas yog? Ntaub Npuag Yaj los tib yam, yeej muaj kev yuam kev ntau yam. Tab sis tsis ua cas dhau lawm, nej kawm nej cov lesson, nej yeej paub hais tias nej ua dab tsi lawm ces kuv tsis hais ntxiv lawm na. Nag hmo mas kuv hais no mas hais kom seb ua hais ntawd nej puas lees nej qhov kev txhaum xwb na. Nej yeej tau ua lawm, nej zais tsis tau qhov ntawd, sawv daws yeej paub li ntawd. Tab sis peb yuav tsis ua hais ua kub ua ntaiv rau nej, xav kom nej los lees nej txoj kev txhaum xwb. Nej ua txhaum rau haiv Hmoob ne, nej ua txhaum rau txoj hauj lwm ne, ces nej vas phem cov qab rooj no, rooj plaub thiaj zoo li no ne. Ces no li no ne, ces Steve los Steve yeej paub, Steve ua dab tsi txhaum Steve yeej paub. Kuv tsis tas hais lawm, Steve yeej paub tias Steve ua dab tsi txhaum, thiab no tsis yog nej yuav hais, es kom sawv daws paub tias nej kwv tij Hmoob sawv daws los nej yuav tsum qhib qhov ntsiaj qhov muag thiab tsis txhob lam tau lam hnov rumor los yog luag tias tus tod hais ub hais no ces yus ntsiab coj los tha lais, qhov no yus ua yus tha lais hais nws, yus tha lais yus hais nws txoj hauj lwm na. Yuav tsum mloog tog tog na, tsis txhob lam tau lam ua hais Meskas hais jump the gun na, koj jump the gun no ces yus thim tsis tau yus cov lus os. Kom li kom sawv daws to taub na. Kuv muab tham me ntsis hmo no me me li no sawv daws xwb, tam rau peb yuav ua hu kom Hmoob nyob qhov cov teb chaws tawm, nyob teb chaws democracy na, luag tias Western democracy no, nim no nej yuav tsum sawv los mus pab Hmoob. Cov nyob tim ub mas ua tsis tau lauj, caj dab nyob hauv tiam nyob saud lawm ne. Yog, ces lawv nti tsis tau, tab sis lawv lub neej yog Hmoob Meskas tuav. Hmoob, cov Hmoob nyob Meskas, Fab Kis, Australia, mus rau sab Canada no, cov nyob teb chaws mab ham naj loj, Tej cov tawv dawb no Hmoob lub neej nej tuav na, nej tuav ntawm xib teg os, nej txhob muaj pov tseg na. Luag tsuas ntshai nej cov Hmoob txawv teb chaws xwb na, lawv tsis ntshai cov tid os. Muaj dab tsi ces lawv ntsia seb cov Hmoob nyob teb chaws Amelikas no pom sawv xwb tiag, lawv ntshai cov no xwb na. Lawv mas lawv ntshai nws phuv vaj pov npaum li tus dav nyob saud lawm, yog lawv ntshai npaum no. Tab sis nais phoo tsis nti ne, nti tsis yog ne, tsis thwj laj kas ne pias, tsis ua npe Hmoob ne, mus nrog Nplog dawb ua ces luag pw tsaug zog lawm pias, luag noj mov qab lawm na. Mas peb tsis ua li ntawd, peb tsis siv lwm haiv neeg los ua yus tus caij yus nraub qaum lawm, caij yus caj dab lawm. Yus yog Hmoob yus ua Hmoob, yus Hmoob yus muaj Hmoob, yus Hmoob yus muaj yus tus cai nyob tom ntiaj teb no, yus yuav tsum caum yus tus cai lawm. Cai nyob tod thiab koj txawj mus ua xwb, luag tsis tau kaw koj qhov rooj li. Puas yog? Koj yuav ua cas koj thiaj qhib tau lub qhov rooj ntawd xwb na? Koj puas paub ua xwb? Tus ntawd xwb na. Tsis muaj dab tsi yuav thaiv koj mus tsis tau na. Ces hais no rau sawv daws, kuv zoo siab nej tuaj mus no, es li cas no los peb yeej continue ua hu sawv daws, sawv daws kom nej los koom siab na. Puas yog? Tom ntej no tsis paub tus xwm txheej no li cas ne, loj me peb tsis paub na. Puas yog? Peb tsum tias qhov me los tias, tias qhov loj los tias. Xwm txheej qhib li cas peb ntuav kiag xwb, tsis matter li cas los kav liam. Hmoob coob coob na, nej nyob teb chaws no coob li coob na. Puas yog? Ua tau Hmoob lub teb chaws lawm, Hmoob muaj daim nyiaj muaj am naj muaj tsoom fwv lawm ne puas yog? Koj mas ncig ntiaj teb xwb ces koj cuab pob tawb xwb na, kev noj kev haus los koj noj tsis tag na puas yog? Cov Hmoob nyob muaj ib daim av ces Hmoob thoob ntiaj teb no txim txiaj tag tus. Koj yog lub npe Hmoob xwb ces koj muaj luag ntshai koj, luag nav thwm koj. Lawv muaj teb chaws muaj tsoom fwv lawm, peb tsis txhob lam tau lam ua phem rau lawv. Lawv tus tsoom fwv muaj thuj nyob teb chaws no, luag yuav tuaj nim no tsoom tis peb lab thaj pas nim no xum tsa ntawd qhov loj ces luag ntshai qhov no ne puas yog? Luag cas kam ua tsis rau koj. Ho koj tsis muaj teb chaws ces luag tsis khe koj na, ib yam tsiaj luag yuav tua thaum twg tau, luag ncaws koj thaum twg tau na. Nej tej no sawv daws yeej paub lawm, mas tsum xav deb deb os, tsis txhob xav nim no nqaim lawm yus tus kheej xwb, xav deb deb, xav rau yus haiv neeg, xav rau cov neeg, yus cov me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv tom ntej, future generation tom ntej. Yus tsum xav txog qhov no, kuv thiaj piv txwv rau Israel ne. Lawv tsis muaj teb muaj chaw, Hitler tua lawv li tsiaj xwb na, coj mus muab tshuaj los tuag lab lab tus ntsuj xwb ne. Los coj lawv muaj teb chaws lawv puas muaj ib haiv neeg twg ib lub teb chaws twg kov ib tug ntsuj mas? Nej xav no, lawv tseem tuaj khom tuav Amelikas tes tuaj li tuaj thiab, nobody can touch Israel. Tej no piv txwv na, Amelikas thiab Suav thiab Russia no luag cov super power no los yog sib ntsib tus kas mus yog los dhos dua, luag tias keeb kwm rov qab nim no repeat nws tus kheej no na, history will repeat nws tus kheej. Ces no ces qhov no qhov peb cov thawj haiv cov nav kas mees sawv daws tsum los tau taub luag cov xab phaj cov trend no, nim no qhib rau peb Hmoob xya zaus na. Ces no ces kuv tham li no kom nej thiaj pom tias why peb thiaj li txiav txim siab los ua tsab nres haiv nim no declaration ua teb ua chaw lub sij hawm no, tsis los mus ua chaw pib nim no tuam xub thawj thiaj li muab cov nim no xwm txheej no los tham rau sawv daws mas cov trend no na, nim no 1132 rau 1194 na, es luag tias cov xwm txheej cov xyoo, cov xyoo nrug no na, es kom sawv daws pom na. Cov tseem nyob sab nraud los ib yam na, cov twb los nyob hauv Hmoob teb chaws tib yam, cov tawg los tib yam os. Kom peb pom meej meej tias cov xyoo no na, 20 xyoo yog qhov ntev tshaj plaws, yog vim no ntau yam phuaj phan peb thiaj nim no sawv daws thiaj muab tsis tau, especially thaum lub sij hawm nim no ua ntawd, vim qhov tias lub sij hawm ntawd mas peb cov Hmoob tseem tsis tau tau paub tus lav kas ntiaj teb thiab tsis tau tau paub tus lav kas tsuj kav ntawd ces thiaj plam ntau ntau yam. Mas tam sim no na, hais rau cov sab nraud cov hauv tib si os, tom tsab ntawv kuv twb hais tias peb los tshwm sim tsab declaration no, qhov no yog ib qho nim no ua ruam thib ib rau sawv daws kom xab dees rau sawv daws pom na, nej as tsab ntawv no zoo mas, nej tsis paub tias, tsis paub tias nej mus tau taub tsab ntawv, peb sau ntawv as kiv xwb ces nim no ib txwv kom txog neeb los muab txhawb txhais ua ntawv Hmoob, es qhub ib ob peb ntawm kawg xwb mas, tseem ceeb heev xwb mas. Ces tias nej cov me tub me nyuam tus twg nyob sab nraud ib yam, ces li kuv hais rau sawv daws mas, tsab ntawv no nej tsis tau taub ces yog tias cov tsis tau taub, lawv cov tshiab ib yam, nej muab as zoo xwv xas zoo mas ib puas tsav nyob ntawd tas na. Ces peb tsis xav kawg tias tus xwm txheej tom ntej no na, 2022 no yav tom ntej na, peb tsis xav kom plam li xya zaus tas kuv thiaj tham cov xwm txheej nim no cov xyoo nrug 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 no na. Ces no ces Peb yuav nruab tus xwm txheej rau es hais meej meej rau kwv tij Hmoob sawv daws na. Tsis matter koj tseem yog nyiam tsis nyiam os, koj tseem yog phaj cov mus twg, nws tsis matter rau kuv tus xeeb xyooj no los yog peb haiv Hmoob na los yog cov twb los mus ntes txoj hauj lwm, tsis matter os. Ces peb yuav nruab rau kom tau lub sij hawm no es thiaj ua tsab declaration no kom sawv daws txhua leej txhua tus, kuv tseem xav kom tag nrho Hmoob nim no los xeeb tsab ntawv no na. Twb tsis tias cov tam sim no, tab sis mas vim qhov tias peb muaj tus policy hais txog cov nres haiv no ces yuav tsum cov no cov xub xis ne los yog cov los nres lub neej ces lawv cov xis na, mas xav kom sawv daws nres kom tag, nim no coob li coob tau xis na. Mas qhov no qhov lub hom phiaj kom sawv daws to taub tias peb tsis pub tus xwm txheej npaj thib yim no plam na, dev qhaj na, lus Nplog tias dev qhaj tsis pub plam na. Tus ua qauv tswj kav no peb ua tau tas lawm na, tus chij los muaj lawm, lav kas los muaj lawm, txhua yam tus thwj kav lub teb lub chaw los muaj lawm, txhua yam puav pheej nyob ntawd tos xwb na. Ces no ces peb yuav nruab rau tus xwm txheej los, koj tseem nyiam tsis nyiam los peb yuav nruab rau, peb yeej tsis pub poob kom Hmoob poob tas ib zaug ntxiv lawm na. Nws tsis muaj exception tias Hmoob yuav los mus sib tshum los, nim no los mus sib qhav qab, qhov no tsis nyob peb daim duab na. Hais rau sawv daws, peb tus policy los mus thwm haiv npaj no mas nws tsis simple li xav tias koj xav ua li cas los tau, koj nyom li cas los tau na. No way Jose li Meskas hais, ces qhib rau sawv daws tag nrho, es nej cov nyob sab nraud mloog tib yam, tsab ntawv zoo na, xyaum rau sawv daws tag nrho, yeej tsis tau ntshai twg twg li os. Nej muab xyaum kiag rau tsoom fwv Meskas hnub no los tau los mas, xa mus rau embassy lawv as los tau los mas, xa rau State Department as los tau mas, nej xa mus rau tsev dawb as kiag los kuv twb hais tias haj yam zoo no xwb mas. Es hais rau sawv daws, ces peb tsis pub plam 100% npaj no na. Yav tas mas vim qhov li kuv tham ntawd, peb Hmoob tsis tau paub tus lav kas thawj haiv thiab tswj kav ces plam ntau ntau zaus thiab sawv daws sib nyom ntawm tus kav mus tsis sib haum ntawm yus haiv neeg ces plam lawm. Tab sis mas tej ntawd yog history, yog keeb kwm peb kawm xwb na. Tam no peb muab cov ntawd coj los as kom nej paub xwb mas peb muab qhov ntawd lwv tawm. Ces npaj no tus xwm txheej tom ntej los txog ces peb nruab rau xwb na. Koj tseem nyiam tsis nyiam los ua Amelikas qhov ntawd koj teeb meem xwb na, tsis phuaj phas haiv neeg txoj hauj lwm. Koj tias koj xav los mus ua ib tug neeg nyob keeb kwm yus haiv neeg thiab ntes yus haiv neeg thiab lub teb lub chaw thiab ntes kom yus muaj txiaj ntsig ces kav tsij los xwb mas. Es hmo no kuv los tham koj xwb lub txuas sawv daws pom daim duab tseeb tseeb meej meej hais txog peb txoj hauj lwm tom ntej me ntsis thiab hais txog cov xwm txheej cov nim no xyoo no na, es nej yog hnov cov lus no nej muab cov lus pas tas kuv tham muab sau na, sau es nim no ua niaj hnub ntsia seb cov xyoo kuv tham no los mus poob rau tam sim no tias peb nim no qeeb tau xya xyoo los dhau 20 xyoo los, ces no ces yuav tau muab xwv xam tias li ntawd mas cov xwm txheej ntiaj teb nej mam ntsia na. Ces nco ntsoov cov teb chaws ua rau Hmoob cov qhov rooj qhib os, yog ib ces Fab Kis, ob ces Meskas, peb ces Suav xwb na. Nco ntsoov cov ntawd. Ces tam sim no tus xwm txheej ntiaj teb los phuaj phas Meskas thiab Suav ntxiv rau Russia xwb. Ces no ces thaum ub los Russia yeej back up cov xwm txheej nyob rau cov rog nim no Indochina ntawd. Ces no ces cov teb chaws no cov ntsuj xwm txheej ntiaj teb, ces no ces cov lub qhov rooj tom ntej yuav qhib dua rau Hmoob os, es kom peb nim no qhib qhov ntsej qhov muag saib es peb thiaj li ua tsab ntawv ntes haiv declaration no los mus ua hais tias pib xub xub thawj, ces tom ntej peb mam txuas cov hauj lwm, cov xwm txheej ntawd thaum tus nim no xab phaj ntawd los mus dhos rau no na. Ces no ces hais rau sawv daws tias nej tseem nyob lwm phav kav mees kav liam, lwm pab lwm pawg los tsis ua cas rau peb na. Li cas los peb ua rau tag nrho haiv Hmoob ntawd peb twb tshaj tawm ntau ntau zaus hais txog sawv daws twg twg xom cau teb chaws kav tsij los nrog peb sib tham los tsis muaj twg los ces peb yuav tau ua raws li peb pom tias yuav los nim no nruab txoj hauj lwm rau kom Hmoob muaj neej thiab muaj teb muaj chaw muaj tsoom fwv ntawd no. Ces kuv tsuas hais no hmo no xwb, ua ntawd zoo siab nej tuaj lwm hmo yog nim no muaj sij hawm kuv mam rov qab los hais tso rau nej sawv daws coj sawv daws tham muaj.